30, lub xyoo laus tas xyoo tshiab txog lawm. Xyoo laus tas xyoo tshiab txog lawm, zaum no peb Hmoob lwm tsiab. Ob phav nees nkaum ntawm no yog ntawm qab hauv lub zos Nab Khias na. Peb Hmoob lub tsiab 30 rov qab ib puag ncig rov los txog lawm tiag tiag, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj. Zaum no mas sawv daws kom qav tshiab rau noj dej tshiab rau ntua los haus lauj. Tib neeg tsa phooj ywg tag nrho tej niam cov txiv tus hlob tus yau lawm. Yog peb tsev Hmoob Thoj xwb lauj, coob npaum li no lauj, npau xi xwb tiag lauj. Peb tsev Hmoob Thoj tuaj tag nrho rau qhov no. Tsij pais nkaum koj tsij pais tod, tsij caum lawv qab mus. Koj tsij pais koj pais pais pais. Qab ntawd tseem rov qab los dua. Tsis tau qhauv na, lawv los tsis tau qhauv ncig na. Nws ua tsawg lwm xij na. Nws tsis paub tias, nws xav tias tsis tau qhauv na. Cov laus ne, los tuaj puas tau txhiaj? Pom cov laus tag. Tsis tau. Thov rau, txiv Khab Muas tus, koj los lwm thaub rau, thaub tsis tau lwm ho. Kom hlo nkias tub ne. Tsis muaj neeg ne. Twb kom hlo nkias tub lawm ne. Tsis pom thaub nkias ne. Tshuav cov no tsis tau tuaj lawm. Peb los nyob qhov no lawm, tshuav peb cov tsis tau lwm lawm. Tshuav yawg thiab, tshuav yawg thiab, tshuav yawg thiab. Hais koj me lawm hais tias kom txhob rawm qhib qhov rooj sab nrad no na. Pais, tus tsaug tsam lawv qhib lawm, txhob pub lawv qhib, kuv los, kuv mam los qhib no na. Txhob pub lawv qhib na. Kuv mam hais koj me lawm kom txhob rawm qhib qhov rooj na. Cov hluas na, ib teg tias qhov no kwv cov no pov tseg rau mus tsev na. Cov hluas na, yog tias lawj ces mus tsev lawm. Koj me ntawd pais niam yau thiab lawv kom txhob, lub qhov rooj sab nrad kuv tsis liaj, lub tsev nrad na kom txhob rawm qhib, kuv los tua qhov cub tas mam qhib no na. Tov tawm sab nraud rau cov dej me. Ib teg tshuav leej twg thiab rau qhov tsis tau nej no thiab. Yog tseem hu plig rau ub rau no lawm, yog tseem hu plig rau qhov rau qhov lawm. Yog pab ua pem os. Yog li mas tseem tshuav cas thiab. Tshuav cov no tsis tau tuaj. Nco tsis tau lawm. Ib pliag kom hnub Cov nyuj tshooj lawv tiag na. Tuaj lawm. No mas yeej hais tias kom 4 moos tuaj no ces yeej pas tis npav. Tag kis, ceeb rau lawv, tag kis los kwv tij thiab fiv lub yeem no. Ceeb tas, ceeb tas. Nej tsam nej tsis hnov na, tag kis na yuav tuaj fiv lub yeem no yeem xyoo thiab yuav tuaj luag kwv tij no. Tas mas muab, tsis hais tus hlob tus yau tuaj no. Nyias hluas khi nyias tuaj na. Yeem xyoo mas tuaj ntxov tab sis mas yog tias luag kwv tij ces noj tshais tas mas tuaj. Tab sis mas tuaj fiv yeem no mas tsis yog tias noj tshais tas mas tuaj na. Tuaj kom ntxov. Pom kev xwb ces tuaj li, poj niam me nyuam lawv mas ua tshais. Tus txiv tsev. Aib koj hu puas laib nkawd? Lawv pib tuaj thiab. Hau xov tooj, hau xov tooj rau sab. Ntshe hu tom koj tas mam los pem os. Yog li ko mas tsis tag lawm. Pem cas, pem cas, ua pem tas ces mam tau los. Ib pliag mam li tuaj. Cas nkawd tuaj mas. Lwm tas lawm, koj lwm tas tshuav kuv. Koj puas chaw hauv mas? Thiab tod los hauv no, koj puas pais hauv los no pais no? Koj ncig los? Koj ncig los?